Wow. Ay, nagpay. Tumabidyo. Sarap. Sarap. Sarap ganun. Yummy. Yummy. Wala ka! Ate, kinukuhaan ka ni Angel, oh. Linitay pa yung pera mo. Akin na lang yun. Bakit? Sarap? Sarap? Sarap. Yummy. Sabi niya kanina, salap! Uhugit. Yummy. Sarap po. Ay, papindot eh. Hihigo-pigo pa. Nani! Tumutulo. Yap. Yap. Sayap. Ah. Jenny Cabrera. Sarap. Ah. Di mo tumulo. Yeah, ka-dirks. Sarap. Sarap. Bait yan, ano. Si Jajan naman. Jajan na. Bigyan mo si Jajan. Ako naman. Si Jajan na bigay. Dito. Sarap? Pasok mo. Mauubos na niya isang ganun, no? Kaya mo ba ito pag tumulo? Sarap. Stick na lang kinakagat mo, eh. Lugi ka. Balik na rin. Ay, ito na po. Ito na. Oh, Siyempre, sa top wire. Oh, yan na. Gwapa. Kala mo, bibigyan pa kita. Uhugit. No way. Safe no. Ayan na ulit. Ayan. Ano? Ama na.